YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, ХӀамзат афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьуяс: Аллагьасул Къуръан хӀалаеги ккун, хӀисаб гьабе, вацал, авлияазул. ХӀабибасул суннат къвалакьеги къан, къокъе дин бокьарал муршидзабазде. Дуниялалъул къоял къокъун унелин, къоялдухъ рукӀаго хӀаракат гьабе. Нилъее бугеб рохел, хириял вацал, машаихзабазде нисбатлъун рати. Муридзабийилан цӀар аби гуреб, эзул къулубазулъ къарарлъун рухьинила абун. ХӀамзат афанди, къуддиса сирругьу, гьавун вуго 1892 абилеб соналъ Лъахъ росулъ, Абубакарил хъизамалъе. Гьесул кӀудияв эмен ГӀумар-хӀажи вукӀана ЦӀоралдаса АхӀмад Талалиясул маъзун. АхӀмад Талалияс изнуги кьун, Дагъистаналде нахъвуссунеб мехалъ, гьесда абун буго: «Мун гӀебеде щваравго ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе а. Гьев ГӀумар-хӀажияв щола ГӀасаб Колоде ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе, гьениб кӀиго-лъабго сордоги бан, хадуб ана ГӀумар-хӀажи жиндирго ватӀаналде Лъахъе». Цо нухалъ живго ЦӀоралде унеб мехалъ, ГӀабдурахӀман-хӀажияс ХӀасан афандиясда абун буго: «Нагагь хӀарарат, ай зикруялъ керен бухӀи цӀикӀкӀани, Лъахъа ГӀумар-хӀажиясухъе аян. Гьев щун вуго гьесухъе, бицун буго гьесда бугеб хӀал. ГӀумар-хӀажияс гьедин бициндал, ХӀасан устарасда, ХӀасан устарас абун буго: «ВухӀизеги вухӀичӀого, цӀорозеги цӀорочӀогойищ дуе Аллагь лъазе бокьун бугеб?» – абун. Гьесухъе зияраталъги ун, нахъвуссун унаго ХӀасан афандиясул хӀараратги тӀагӀун буго. ГӀумар-хӀажияс ХӀамзат афандиясул, къуддиса сирруясул, кӀудияв инсуца АхӀмад Талалиясул маъзунас цӀехон буго жиндирго устарасда АхӀмад Талалиясда мина базе ракь кинабдай босилаян. АхӀмад Талалияс абун буго Лъахъ Колода бугеб босеян. Гьанже хӀинкъараб заманаялда дихъе рачӀунел гӀадамазе кигӀан санагӀалъиха бугеб? Гьедин абулаинна ХӀамзат афандияс, къуддиса сирругьуяс: «ГӀурада росулъ букӀарабани, квалквал букӀинароанищ? Гьанже букӀине бугеб жоги бихьунха, АхӀмаду Талалияс гьедин абун букӀарабила», – абун тӀадеги жубалаинна ХӀамзат афандияс, къуддиса сирруяс. ХӀамзат афанди вукӀана, къуддиса сирругьу, ГӀуриса ХӀусейнил МухӀаммад афандиясул маъзун. ХӀакъикъаталдаги, кигӀан цӀакъ КГБ-ялъги, райкомалъги хъаравуллъи гьабуниги, кӀвечӀо гьезда гьесухъе халкъ хьвадизе-гьукъизе. КигӀан жив унтананиги, загӀиплъананиги, кигӀан кутакаб хӀал хӀукуматалъул тӀад бугонаниги, хвезегӀан течӀо ХӀамзат афандияс, къуддиса сирруяс, муридзаби къабул гьари. Жиндир даража-макъам тӀадегӀанлъаяв ХӀамзат афанди вукӀана гӀадамазул ракӀал къачӀалев тӀарикъаталъул устарги, загьиралдаги инсанасул лугбал сах гьарулев тохтирги. Ай, гьес тӀад чӀун хӀалтӀизе гьабулаан тӀибалъул гӀилму. Дир инсуца мунагьал чураяс бицунаан ХӀамзат афандиясухъе, къуддиса сирруясухъе, жив щвараб мехалъ гьениб кутакалда квеш-чехь унтизеги лъугьун, ХӀамзат афандияс, къуддиса сирруяс, жиндие гьекъезе кьунила хурдузул гьавураб цинги настой, гьебсагӀат жив гьелъ лагӀизеги гьавун, жиндие сахлъиги хӀасуллъанила абун. Гьев ХӀамзат афандияс абулаинилан бицунаан инсуца мунагьал чураяс, гьаб хӀукуматалъул дарабаздаса цо дару тӀокӀаб бугин жиндирил абулаинила гъосил абун. Гьединго ХӀамзат афанди, къуддиса сирругьу, вукӀана гӀарцул устарги, гьес цӀакъ берцинал кӀилкӀал, курхьаби, баргъичал, гьел гуребги цогидабги гӀарцул къайи гьабулаан. Гьев вукӀана, къуддиса сирругьу, гьединго махщел бугев ратӀлил устарги. ХӀамзат афандиясул, къуддиса сирруясул, хасият букӀана Аллагьас жиндие кьураб кашфу-карамат цӀакъ балъго гьавулеб. Доба гьаниса мисалги рачун гьес кантӀизарулаанила балъголъиялъул гарацӀ бичине, жалго муридзаби тӀамулаанила ХӀамзат афандияс, къуддиса сирруяс. Нагагь загьирлъанани, гьесдасан щиб бугони жо, гьеб дов устарасул баракат бугила абун абулаанила дос, цогидал устарзабазе цинги тӀамулаанила. СагӀид-афандияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго, ХӀамзат-афандиясе карамат загьирлъидал гьес абун буго: «Астагъфируллагь! Дир мурад гьаб карамат гуро. Мурад буго гӀицӀго мун лъайи, мун разилъи», – абун. ХӀамзат-афандиясул, къуддиса сирругьу, цо гӀакаги тӀагӀун, цинги эб бикъун букӀун, гьеб бикъун букӀинги лъачӀого, элда эб тӀагӀун букӀиналъ хадуб хадизе хьвадизе гӀемераб хьвадизе ккун, цинги сакарай жиндирго нусалъ хадуб хӀакъикъат загьирлъидал абулеб буго устарасда, къуддиса сирругьуясда: «Аб кинабго жоги дуда лъалеб букӀинтӀал дуца щайила жиндие бицинчӀеб гьадин, саказегӀан жий хьвадизе тӀамичӀогойила», – абун. ХӀамзат-афандияс абун буго, къуддиса сирругьуяс: «ФатӀимат, дун устар гуро, дун вуго гӀадамаз кӀодо гьавурав чи, гьадаб нуцӀида аскӀов вахъун чӀун, кодоб ханжаргун, АхӀмад чӀвазе, ай жиндир вас чӀвазе вачӀарав чи вугони, АхӀмадин абун килищ багъаризабизецин ихтияр бугел чагӀи рукӀунаро устарзаби. Дун устар гуроха, дир яс, гӀадамаз гьадин кӀодо гьавиялъе гӀоло. ЦӀакъ махсара гьабулев, гьелдалъун муридзаби кантӀизарулевлъун вукӀанила ХӀамзат-афанди, къуддиса сирругьу. Бакълъухъа муридас, къуддиса сирругьуяс, виркьулеб мехалъ дун гъоркь букӀаралдаго тейила абидал, досде устарасдего тӀамун течӀогоха гьас абидал, ХӀамзат-афандияс, къуддиса сирругьуяс, абун буго: «Тезе рес гьечӀо. Диего гьалги тун, муридзаби чӀобого тезе гуро дун устарлъун тун вугев. ВачӀа-вачӀарасе малъизе тун вугоян. Гьедин гьабун бажарулеб гьечӀо жиндихъайила», – абун дов муридас цӀидасан гӀарз бахъидалги абун буго ХӀамзат-афандияс, къуддиса сирругьуяс, досде: «Бажаризабеха. Гьанже гӀолохъанго рукӀадго бажаризабичӀони, херлъараб мехалъ бажаризего бажарулареб мехалъищха нужеца вирдал гьаризехъин ругел?» ТӀадеги ХӀамзат-афандияс жубазабун абун буго гьесда, цӀакъ кӀвар бугеб жо бугоха нилъее аб: «Гьабун гурони щолареб ахиратги тун, гьабичӀониги щолеб дуниялалъе яхӀ бахъичӀого, додигӀан, ай доб дуниялалде гӀадин кӀвар тӀакьунани, вирдалги бажарулебин. КӀвар кьун гьаризе лъугьа цо, гьеб мехалъ лъала дуда бажарулеб букӀун бугеб куца», – абун абунила ХӀамзат устарас, къуддиса сирругьуяс. Цоги нухалъ бакълъухъа гьевго мурид, бакъани какги бан зиярат бугеб бакӀалда къулгӀада жанив вирд гьавулев вукӀун вуго. ЛъугӀараб мехалъ инин устарасухъеян. Устарасухъе унев чи вукӀун вуго ав. РакӀалъе цо рахӀат хвараб асарги лъугьун, гьалъул пайда гьечӀилан вилълъун вуго устарасухъе, ХӀамзат устарасухъе. ТӀаде щведал, ХӀамзат устарас абун буго, къуддиса сирругьуяс: «Вирдал нухда гьаризе кодо росичӀого, рокъоре щвараб мехалъ гьаризе гьенирго терзе ккола. Кодо бугебщинаб жоги рокъого тун, чӀорого рачӀине ккола гьанириян. ЧӀового вачӀарасе гурони, цӀураб къвачӀа бугесе жо кьолароян», тӀадеги жубазабунила ХӀамзат устарас, къуддиса сирругьуяс. ТӀидиса ХӀафиз-афанди, къуддиса сирругьу, Ибрагьим Халил МухӀаммад-афанди, жив муридлъун вугеб заманаялъго ХӀамзат устарасухъе щварав чи, ХӀамзат устарас абун буго, къуддиса сирругьуяс: «Цо-цо чагӀи рукӀуна хехго щобде рахине бокьун, гьениб цӀад банани тӀад ретӀине буртина гьечӀого, ракъанани кваназе квен гьечӀого, къечанани гьекъезе лъим гьечӀого, чан чӀвазе кканани цадахъ туман гьечӀого, гьеб щобде тӀаде рахъун щиб гьезие щолеб?» Гьединго ХӀамзат-афандияс бицанила, дов тӀидиса кӀудияв, къуддиса сирругьуги, вугеб бакӀалда цо мурид холеб мехалъ, дица дирго устар ХӀусейнил МухӀаммад, къуддиса сирругьуясде ахӀи бана. Гьесде ахӀи бараб мехалъ, аварагасде щвезегӀан киналго равхӀаниял рачӀана. Гьеб гьедин букӀин лъалеб букӀинчӀо дида. Дица дир устарасде ахӀидал, гьес жиндирасдего ахӀун, гьес жиндирасдего ахӀун, аварагасде щвезегӀан киналго рачӀунел рукӀун руго кумекалъеян абулина ХӀамзат устарас. ХӀафиз-афандияс, Ибрагьим Халил МухӀаммад-афандияс, къуддиса сирругьуяс, кӀутӀун кагъат-къаламги балагьун абунила: «Гьадинаб жо хъваян буго тӀахьазда, дицаги хъвазинила», – абун хъванила гъосго. Киналго хӀайранлъун рукӀанила, кӀиго гӀолохъанчи васги чӀван, лъабавилиги захӀматго лъукъун хадуб, гьев ХӀамзат устарасул букӀараб сабруги, камилаб иманги, гӀакълуги бихьараблъун бугеб заманаялъ. Хириял диналъул вацал, гьесул гӀелмуялъулги нилъеда гӀемерал бицена лъала гьесухъе рачӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби, эс кин мукӀурги гьарун нахъе, гьесдасан гьесиеги мукӀурлъун нахъе аралли. ХӀамзат афанди къуддиса сирругьуяс гьаб дуниял тун буго 1938-абилеб соналъ. Ахиралда, хириял диналъул вацал, ахир гьабулаго, гьев ХӀамзат афандияс къуддиса сирругьуяс жиндирго цинги цӀегоса муридасухъе ккараб кагъат цӀализин, нилъеего дарслъунги букӀине, баракаталъеги букӀине. ХӀамзат афандияс хъвалеб буго къуддиса сирругьуяс: цо чи хвараб мехалъ, цо хварав чи макьилъ вихьидал, гьесда гьикъун буго, дур щиб лъугьараб абун. Гьес абун буго, жиндие бугеб гӀакъуба-гӀазаб дугӀабаздалъун буго абун. ДугӀаби гӀемер цӀалун пайда гьабуларо, гӀамал гьечӀони. ГӀамал гьабуниги пайда гьабула букӀунаро, ракӀ бацӀцӀад гьечӀони. РакӀги бацӀцӀад букӀунаро, ракӀги бацӀцӀалъуларо, бералги, гӀинги, кӀал-мацӀги, тӀолго лугбиги хӀарамалдаса цӀуничӀони. Воре, воре, бичӀчӀен нужеда гьаб рагӀи. Бищунго хӀинкъараб жо буго, нилъго нилъедаго лъикӀаллъун рихьун, гӀадамал квешаллъун рихьи. Бищун лъикӀаб жо бугилан хъвалеб буго ХӀамзат афандияс къуддиса сирруяс. Бищун лъикӀаб жо буго, киназдасаго нилъго хӀакъираллъун рихьи, инжиталлъун, нилъецаго гьабулеб гӀибадат пайда гьечӀеблъун бихьун ругеб мех. БетӀергьанасдасаги хӀинкъун ругеб мех буго Аллагьасда аскӀоб хирияб, Аллагьасеги бокьулеб мех. Я Рабби, Аллагь гурхӀаги нилъеда, амин. Саламгун лъахъа ХӀамзатилан хъвалеб буго ХӀамзат устарас, гьесул баракат щвезабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.